naidi ko thirok pura nanglajak ko bo hai engkai yang bego bo kholok manan kun lama kari khabai ke phanang rikai ko yang hawa hat thang na hawa bo jodio ha kali hingkai sino gari thangkam lunggawa asok phan ke sugur phaikai yang bo dabi waisen chaka sugo hap thangbai kha ma ha katal rungjago kajak hata nang mani hingkai puila sini telamra bukhak nenge ani nok ni ani buprang rok no kaisa kaile panna tongo ani buprang ne kaile panna ni paimung ni yagolo agartala bukhak thang tongmane o gari khai tabuk je norok nuk tongmane o gari hingke ba agartala bukhak thang tongo nok nukhung bihik busatui no tei ani yongbrui ani salani bukrajak moto ani sala himpano yongbrui ni ani buprang rok himpano hingke o obostha o nijini safety tui seat belt lo khajak driver yang nijini left side na salagui phaimani kaisa truck gari Assam oro sing nuk wngkha AS rijak gari number hingke Assam ni saimano o gari tam khalai ke bo bini side no khibioi sajak side dige je gari drive khai phani na thutai riphai mani pore sini driver injured wngkha bokrok phatika bini khakla bo dokuman ka seat belt je khamani botok joto somsakha tei bini left side asukjak driver ni seat gana asukjak ani yongbrui ma botini admit ringjak telemra hospital doctor rok bono admit na rakha bini khakla internal injury phono tongmano hinai gari o khoro busuk to gari o 6 jon driver saha driver bo nok ni borok no nok kaisa na nge gari namo bo mas khanik se kasugya kho ob bisinga na ba condition jibir harja borok na tabuk telemra hospital kai aran bisinga je injured mai rok buskang sita tongnai rok ni bisinga driver bo release jakha haipana bini bokrok phatijak doctor saka next norok contact kai tongle kai pano o yongbrui hingke admit narak jak jibi refer rohajak liya oro no borok sak nai phangrok nai lai tongo hingke borok tabuk under treatment tongo gari kotor tiang diki thang to gari kotor hingke agartala ni budoi Assam bono thang tongkhana tobo agartala tu telemra rutomo singtak tongmani spot hingkai salka kamini gana o je duk hati hini tongmani mukiteng phalmani agana ni turning point o jagano o accident o gari orono kobor chawi supru bifeka abo kono kisisa nanglaimani unga bo jan bujui se supru bifeka mane ka ame siti tu ja khamak lake na ka siti tu ja boba pura mo je sunung mane onasarang ka jan side chajago pura supru bifai bo siti tu abo hai ken sunglugo oro siti tu ni supru bifai ke sunglugo abo narok phunuk nai di coverage khainai di ko abo yang naila mo je condition keri feka mo gari ta sung left yang agor talas thang tong ka sung left na salak nai mo route ni yang right side ingke nai di sini gari left on tongo ama keri feka yang mori phema bai thagya aba hi sabai ka yang airbag nai phidi bisingo pura thisa ro nanglaijak driver ni belai kaito ni khairok ma bai isor ni na khairok ma bai si borok tini sep tongsu thuisu gyangai tabuk under treatment soli tongo driver no kono moda mar khajia thutai nai no sung marak ya gari sabi woman phaya truck ni condition bo kono hamyang ya bukhok simsi kisa deb jakhino go bono sukru phaima ba je sukru rifai mani sini gari khaito bai thangbai khai ko ani boprok ni gari nokphang ka abiram deborma bini malkhung abo nin kamike Anandanagar bini nok para uttara gari malkhung mal driver maran en ei abona khar liya kisapan ruglia o thutai lai tongpur to jan rugi patient ayang ni rear dur khulok simalaya engkai je back side ni bo sini je cabin ni abo khulok malaya hawa hap thangka abonorok jodi apni song coverage khai nai manana thane abono kainai sini je all over India o gari kotor chalagai nok mukhung palok tongnai tongo kintu abo hai city tui over speed chalagai te kaisa kaham korung chalok phainai no thutai sukrup mani abutharmung tei suak nungi chalokmung aborok na khibikai belaina hambo tei mo hai kai jodi kebo sukrup ri phaikai a borok no gari abo license bo sis khainango a driver no pura lifetime tei driving na haita suspension khairina nang botai cholime as a driver abo hai khainan nangjago angabo no kesar mungnarago nungmungsa mungni bisinti kebo ta chalok tung sini driver rok ta sini to kono nungmungsa mungjagya o truck driver bo kefek dabo mo sung saimya nurugya ga condition ta tabuk o angkha total
6jona ba khorokdok tongo khorokdogo o je gari nok phang chela hingkai ani buprangjuk hingkai ani yongbrui hingke serai rok kunui aro bisingo busa sela okrani bumung hingkai Peter Deborma busajuk kusini mung hingkai Evelina Deborma hingkai yongbrui koto tongo o gari ona nukung khumsani tar mane no hingkai borok 5 jon kaisani family ni hingkai borok ni jini takukno yongtoi ni busana driver bo ke sukanda Deborma bono soho 6 jon hingkai serai rok kunui tongo serai khoroksa pori tongo te khoroksa hingke poriyo kho motamuti 10-12 bosor nai chela busa hingke abo hayang aide khayo hingkai burui busa hingke abo hayrok ngana 3 bosor rok ba 2 bosor abo hayrok apsa kota jeti hinbo hingke tabuk sengwa nalaima hingke buma bufa jodi o accident sakduk derai thangkai o busarokni o future bahai wngkhamung tamung wngkhamung aboni bagai gari gura chalaklai thani bebak seng fulfill carefully chalokna nango abo ani kobokmung hingke sar apni song phaika hambai norok media person rokno norokni bisingti singtinaro phunugui mangkha gari ketal nijini right chajak side chajago bahaike sukrubui o borok bera riri phaika tabuk police ni yago inform khaijak mongkha telamra PS ni andaro hingkai buskango tam khlainai telamra PS ni andaro rwjak borokno sungna sakha kereng bai ma 17 nai gari no hinui aboni buskango tei tamungno saimia apni inthani tabuk morok sawaya konai sungnobo jeno justice man nangthung sungmoni due justice man nangthung through media person through police through lukurokni chubamung sung joto man nangthung abono sini koimung norok media person ni bisingtwi